Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan PDKT atau pendekatan. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang ingin mendekati kamu untuk mengenali diri kamu dengan lebih baik lagi. Nah, orang ini mungkin adalah orang baru yang hadir di dalam hidup kamu, perhubungan yang baru, ataupun orang lama yang ingin memulai kembali pendekatan ini bagi mendapatkan kesempatan yang baru untuk berbicara hati ke hati dengan kamu. Kita akan cuba melihatkan ciri-ciri orang ini, siapakah dia dan tujuan pendekatan ini. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan hari ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini juga mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Maka berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan hari ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan pembacaan hari ini ya. Baik, kita mulakan dengan melihat dahulu bagaimanakah energi dia, seseorang yang ingin mendekat dengan kamu. Kita lihatkan bagaimanakah energi seseorang yang cuba menghampiri kamu, ingin mendekat dengan kamu. Siapakah dia yang ingin mengenali diri kamu dengan lebih baik lagi? Bagaimanakah energi seseorang yang ingin mendekati, ingin menghampiri kamu dengan tujuan pendekatan ini? Wow, kelihatan sepertinya mungkin kamu mengenali orang ini teman-teman ya. Saya menangkap energi pertama yang menunjukkan kamu dengan dia pernah have fun together. Maksudnya pernah bersuka-suka, mungkin pernah keluar bersama, mungkin tidak kerap, mungkin sekali, dua kali begitu. Tetapi seperti energi yang saya tarik hari ini atau pagi ini, kelihatannya orang ini adalah seseorang yang kamu kenali. Mungkin dia hadir di antara lingkungan pertemanan kamu, ataupun mungkin kamu mengenali orang ini melalui lingkungan pertemanan dia, seseorang yang kamu kenali, yang rapat dengan dia, yang pasti sepertinya kamu pernah menghabiskan waktu-waktu yang gembira, fun time dengan orang ini. Pernah keluar bersama, pernah berhibur, something like that. Dan saya merasakan energi seperti apabila kamu berdekatan dengan orang ini, kamu sangat merasakan happy, sangat merasakan bahagia. Sama ada ini adalah energi orang baru ataupun orang lama, yang pasti kamu rasa sangat nyaman dengan kehadiran orang ini, seperti having fun together ya. Lebih kepada sikap santai antara satu sama lain, tidak begitu serius dan masing-masing tidak tertekan apabila bertemu. Seperti tidak ada yang perlu kamu tuntut dari dia dan tidak ada sesuatu yang perlu dia tuntut daripada kamu. Seperti masih di tahap pertemanan yang sangat baik. Daripada gambar ini juga, saya melihatkan kamu dengan dia ada sisi yang menyukai kebebasan ataupun ruang masing-masing. Dan saya juga merasakan saat ini kita sedang membincangkan energi si dia. Kelihatannya orang ini, seperti kamu lihatkan gambar di sini ya, this balloon yang terbang ini ya, the hot air balloon yang terbang ini menunjukkan sikap seseorang yang tidak suka dikekang, menyukai kebebasan dan bersikap santai dengan kamu. Seseorang yang sangat suka having fun, sangat suka sesuatu yang mencabar, dan seseorang yang tidak sukakan perkara-perkara yang boring ataupun perkara-perkara yang bosan. Orang ini sangat suka sesuatu yang mencabar minda dan kehidupan seharian dia. Yang pasti orang ini sangat sukakan kebebasannya. Baik, kad kedua yang tertarik di sini menunjukkan maturity. Saya merasakan beberapa di antara kamu, seseorang ini yang ingin mendekati kamu merupakan seseorang yang sudah agak matang dari segi usia. Saya lebih merasakan dia lebih matang daripada usia yang muda. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang sangat muda atau jauh berbeza umurnya dengan kamu, tetapi saya lebih menangkap sebahagian besar berdiri dengan seseorang yang sudah berusia lewat 30-an, 40-an, 50-an, awal 60 begitu.
Saya juga melihatkan orang ini sudah banyak melalui pahit manis kehidupan, dan lebih tepat lagi orang ini penuh dengan pengalaman, teman-teman. Penuh dengan pengalaman dalam kehidupan, percintaan. Mungkin juga kamu berdiri dengan seseorang yang pernah bernikah, pasangan orang, atau kini sudah bercerai, janda ataupun duda. Yang pasti pengalaman-pengalaman ini menjadikan dia seorang yang sangat dewasa dari segi pemikiran. Dari sisi yang lainnya, kerana bersebelahan dengan balun ini menunjukkan ada sisi keanak-anakan daripada orang ini. Apatah lagi jika kita membincangkan seorang cowok di sini, bukan cewek ya. Memang akan ada sisi-sisi keanak-anakan itu walaupun dia sudah berusia. Baik teman-teman, kita lihat lagi bagaimanakah energi seseorang yang ingin mendekat dengan kamu atau menghampiri kamu. Wow. Di sini saya lihatkan orang ini merupakan seseorang yang sangat berhati-hati. Mengapa saya berkata demikian, teman-teman? Apabila keluar perkataan security ini, sangat jelas menunjukkan orang ini mempunyai sisi-sisi pelindung. Dia sangat memproteksi apa yang dia miliki, apa yang dia sayangi. Dan dia juga setelah menjalani pengalaman-pengalaman di dalam kehidupannya, menjadikan dia lebih dewasa dan lebih berhati-hati. Saya melihatkan walaupun kad ini menunjukkan security, saya lebih menangkap orang ini sangat memproteksi kamu dan hatinya. Dia tidak ingin sering dilukai, sering diberikan satu hubungan yang tidak ada kejelasan atau tidak ada penghujungnya dengan lebih tepat. Dia lebih suka menjalankan hubungan yang boleh kita lihat ya, ada penghujungnya. Mungkin ke jenjang pernikahan atau berkomitmen. Dia seperti banyak energi yang saya tarik daripada kad ketiga ini. Ada sisi yang merasakan sangat selamat, sangat nyaman dengan kamu. Tetapi ada juga sisi lain yang merasakan, yang saya tarik saat ini, seperti ada kalanya orang ini merasakan insecure dengan kamu. Mungkin pada tahap permulaan, dia merasakan begitu nyaman, begitu selamat. Tetapi seiring berjalannya waktu selepas pendekatan ini, mungkin mengenali kamu dalam beberapa minggu atau beberapa bulan, mulai timbul perasaan seperti insecurity. Now, pembacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan, teman-teman. Maka saya tidak tahu apa yang menyebabkan dia merasakan secure and insecure at the same time. Ada kalanya rasa selamat, ada kalanya rasa seperti kedudukan si dia ini atau posisi dia di hati kamu seperti tidak menentu. Dan saat ini saya melihatkan dia begitu seperti menjaga jarak, menjaga supaya hatinya tidak terluka, dan dia juga memproteksi kamu di sini, tidak mahu menyakiti kamu. Baik, kita lihat dengan lebih jauh. Bagaimanakah energi si dia? Saat ini seseorang yang cuba menjalankan pendekatan ini dengan kamu, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama, yang inginkan satu permulaan baru dengan kamu. Kita lihat kan? Wow, open up. Kelihatannya orang ini dengan kamu, teman-teman, dia mampu bersikap terbuka, tapi tidak dengan orang lain. Saya melihat dia seseorang yang memilih, sangat fasih, cerewet, memilih kawan. Terutama sekali memilih kawan, teman-teman. Dia seperti mempunyai mata yang sangat tajam dan teliti, dan akan memilih lingkungan pertemanan si dia. Siapa yang harus dia berkawan rapat, dengan siapa yang harus dia berkawan, say hello, tetapi menjaga jarak. Orang ini bukan senang untuk dimiliki sebagai seorang kawan. Dia seperti sangat memilih siapakah yang layak menjadi kawan-kawannya. Apatah lagi memilih pasangan. Dan saya melihat dia adalah seorang yang tertutup, tidak begitu senang terbuka. Mungkin secara alamiah dia memang begitu, ataupun dia memilih untuk dengan siapa dia harus bersikap terbuka. Dan di sini saya sangat melihatkan, walaupun baru mengenali kamu di tahap awal, dia dapat merasakan kenyamanan yang seperti aura kenyamanan yang wujud dari diri kamu. Maka dengan kamu, dia merasakan kamu seperti seorang yang sangat honest, sangat jujur, mudah dihampiri, dan dia lebih bersikap terbuka dengan kamu. Tetapi tidak dengan rakan-rakan si dia, walaupun mungkin dia mengenali rakan-rakan itu dari kecil lagi. Masa berkenalan itu tidak penting bagi orang ini. It's not about how long you know a person, tetapi it's how well you know a person. Maksud saya begini, jika saya terjemahkan, untuk mengetahui kualiti kawan kita, teman-teman, bukan tertakluk kepada berapa lamakah kita mengenali seseorang itu. Oh, mungkin dari zaman sekolah, zaman kanak-kanak, 20 tahun yang lalu. It's not like that, bukan begitu.
Sebenarnya betapa kita memahami orang itu dari saat pertama pertemuan. Kadang-kalanya memang wujud ya aura seperti ini. Baru berkenalan tetapi sebenarnya terasa di hati seperti kita sudah lama mengenali dia. Ada sedikit rasa aura deja vu, like you have known this person before. Seperti kamu pernah mengenali dia, mungkin di kehidupan lepas, mungkin di dalam mimpi kamu sendiri tidak tahu. Tetapi seperti ada aura kenyamanan yang seperti kamu sudah mengenali dia dengan begitu lama. Maka wujudlah kenyamanan dan perkataan trust, saling mempercayai. Dengan kamu orang ini lebih terbuka, tetapi saya menangkap energi seperti ini ya. Dengan adik-beradiknya sendiri pun, kalau dia mempunyai adik-beradik yang lain atau keluarga, dia tidak terbuka seperti ini. Maka kamu memberikan kenyamanan yang begitu luar biasa sehingga dengan kamu dia mampu bersikap terbuka dan terus terang. Dia lebih selesa berbicara dengan kamu, bersikap terbuka dengan kamu ketimbang dengan keluarganya sendiri atau rakan-rakan yang dia kenali berpuluh tahun. Dia sendiri tidak tahu mengapa ada kenyamanan yang seperti ini dari kamu. Seperti kamu memberikan aura healing, aura nyaman, aura baik, apa sahaja. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Siapakah dia yang cuba menghampiri kamu? Sama ada orang baru, orang lama yang inginkan peluang kedua. Kita lihatkan saja. Maksud saya orang yang pernah kamu kenali. Wow, di sini ada spark. Teman-teman, orang ini apabila melihat kamu, dia bernyala, berseri-seri, wujud perasaan seperti kat the sun, sangat membahagiakan. Saya tidak tahu mengapa orang ini apabila melihat kamu, ada kalanya dia merindukan keluarga terdekat, khususnya sosok ibu dan ayah. Seperti kamu memberikan dia satu warm feeling, perasaan yang begitu mesra, seperti sosok ibu atau ayah kepadanya. Ini terpulang sama ada kamu cowok ataupun cewek yang menonton video ini, tetapi yang pasti dia merasakan kasih sayang dari kamu. Dia merasakan kasih sayang tanpa kamu perlu berkata-kata. Now, through apa teman-teman? Daripada mata kamu, cara pandang kamu, cara kamu memberikan perhatian. Dia tidak dapat mendenialkan perasaan ini seperti kasih sayang ibunya, ayahnya, begitu. Keluarga terdekat, kakak, adik, sesiapa saja yang dia rapat ya dengan orang itu, dia merasakan kasih sayang luar biasa dari kamu. Orang ini sentiasa bernyala, perasaan yang bersemangat, seperti kamu menyemarakkan api di hatinya apabila dia melihat kamu. Mungkin beberapa di antara kamu tidak mengabari, kurang komunikasi, apapun itu teman-teman. Kawan terdekat, kawan yang tidak begitu rapat, mungkin tidak pernah mengenali dia sebelum ini. Tetapi apabila pandang pertama itu, orang ini seperti merasakan dada dia merasa panas. Seperti dia bertemu dengan seseorang yang seharusnya dia jumpai long time ago. Ataupun pernah mengenali kamu seperti deja vu. Kamu pernah wujud di kehidupan dia tetapi tidak pasti itu bila. Begitu perasaan dia. Dia seperti semangat yang berkobar-kobar apabila melihat kamu. Katakanlah contohnya hari itu dia moody. Dia tidak begitu bersemangat. Tetapi tiba-tiba terlihat kamu. Dia seperti bersemangat semula. Dan masih wujud perasaan. Saya menangkap energi seperti orang ini, sama ada dia orang baru ataupun orang lama. Jika dia orang lama daripada 5 kad yang terbuka ini, saya menangkap seperti, saya tidak tahu kenapa teman-teman, ada kalanya dalam pembacaan saya, there are things I cannot explain. Tetapi apabila saya menangkap energi itu dengan cepat, saya akan dengan cepat mengutarakannya sebelum saya terlupa. Dia seperti orang ini ya, saya menangkap sedikit energi seperti sebelum ini dia pernah melihat kamu somewhere. Mungkin kamu tidak mengenali dia. Mungkin ini hubungan baru atau orang yang kamu kenali. Kamu sesuaikan saja. Yang pasti orang ini pernah memata-matai kamu. Pernah observe kamu dari kejauhan. Tetapi saya menangkap energi yang agak I wouldn't say pelik, tetapi seperti saya merasakan perasaan dia melihat kamu dari kejauhan, tetapi hati itu berbelah bagi. Seperti haruskah dia menghampiri ataupun tidak. Dan saya merasakan ada beberapa energi si dia di sini yang sama ada dia mengenali kamu ataupun tidak mengenali kamu. Maksud saya sama ada hubungan baru ataupun orang yang kamu kenali ya. Dia seperti pernah melihat kamu dari kejauhan. Perasaan dia
menyala seperti api ini, seperti spark ini, tetapi terdapat perasaan seperti tidak pasti sama ada dia harus berjalan menghampiri kamu atau tarik balik. Seperti dia tidak pasti. Begini teman-teman, haruskah saya menghampiri, mengenali kamu ya? Ataupun apakah kamu ini sudah dimiliki? Mungkin sudah mempunyai pasangan atau kamu masih single. Perkara seperti ini bermain di fikiran si dia. Tetapi dia memerhati kamu dari kejauhan. Dan saya juga menangkap energi seperti perkara ini sudah difikirkan oleh si dia sudah agak lama teman-teman. Ada yang sudah bertahun-tahun tetapi tidak ada idea itu, tetapi tidak datang menghampiri kamu untuk melakukan satu pendekatan ini. I don't know why. Dia seperti tertanya-tanya, dia takut sama ada kamu mungkin dimiliki, mungkin kamu mempunyai pacaran, atau kamu mungkin isteri, suami orang, ataupun kamu not available. Maka dia seperti ke depan, ke belakang semula. Seperti dia sudah memata-matai kamu agak lama. Tetapi tidak berani, tidak mempunyai keberanian yang cukup untuk datang kepada kamu dan seperti menjalankan pendekatan ini. Beberapa di antara dia ada energi ini juga ya, seperti pernah berjalan depan kamu sengaja untuk menunjukkan atau menonjolkan diri dia kepada kamu, tetapi when you pass this person, dia mungkin lalu depan kamu atau sebagainya, dia seperti last minute tu tidak jadi untuk mengutarakan, membuka mulut tu say hai, seperti tidak terkeluar perkataan itu dan tidak jadi untuk melontarkan satu senyuman, seperti takut, seperti ada perasaan gemetar, gemuruh, seperti tidak pasti apakah dia patut melakukan ini, sama ada by saying hi ataupun say hello ataupun melontarkan sekadar sebuah senyuman. Dicancelkan last minute begitu. Dan orang ini sudah memata-matai kamu, beberapa di antara dia ya, mungkin tidak semua, sudah agak lama. Dan hanya kini melakukan pendekatan ini. I sense, teman-teman, saya seperti menangkap sedikit energi cute ya daripada orang ini. Kerana dia seperti maju mundur, tidak pasti. Tetapi sudah lama observasi kamu, melihatkan kamu. Ada beberapa di antara dia. Baik, kita lihatkan lagi teman-teman. Siapakah dia dan bagaimanakah energi orang ini yang cuba menghampiri, melakukan sebuah pendekatan ini, sama ada dia orang baru ataupun seseorang yang kamu kenali. Kita bukakan saja topik hari ini kepada semua possibility, kepada semua kemungkinan teman-teman ya. Wow, influence. Teman-teman, ada beberapa di antara dia juga yang sebenarnya mematai kamu ataupun mengobservasi kamu, yang melihat kamu dari kejauhan, tidak dapat menyampaikan hello ataupun sebuah senyuman, juga dipengaruhi oleh rakan-rakan di sebelah dia. Seperti rakan-rakannya yang lain dapat melihat ya, dia seperti sangat berminat dengan kamu, tetapi tidak menunjukkan sisi itu. Tetapi chemistry, energi tetap sebuah energi. Sebenarnya apabila energi itu disperse ya, dikeluarkan, orang di sekeliling kita mampu menarik energi itu. Saya menangkap seperti beberapa rakan-rakannya kelihatan agak peka dan merasakan dia sedang melihat kamu, tetapi dia tidak berani untuk menghampiri kamu. Maka ada beberapa di antara rakan-rakannya, orang di sekelilingnya, seperti mengusik, seperti cuba mempengaruhi di telinganya, berbisik di telinganya, pergilah kalau kamu ingin berkenalan, go say hello, pergi bertegur ya, bersapa dan sebagainya. Tetapi dia tidak mengindahkan apa punya diusik oleh kawan-kawannya. Ada energi itu. Mungkin tidak semua. Teman-teman, 6 kad yang terbuka di sini tidak semestinya akan resonate dengan kamu satu persatu. Mungkin out of 6 daripada 6, mungkin 1 ataupun 2 sahaja yang akan resonate. Kamu lihatkan saja yang mana bersesuaian dengan energi kamu. Kerana ini pembacaan umum yang menarik banyak energi. Baik teman-teman, saya juga merasakan jika dia sudah memiliki pasangan, beberapa daripada pasangan dia sudah mengetahui yang dia menetapkan, I don't think that's the correct word ya. Dia seperti, I wouldn't say memahatkan mata ya, kamu hanya boleh memahatkan hati. Maksud saya jika dia ada pasangan, pasangan dia tahu yang mata dia sudah tertumpu kepada kamu. Tetapi pasangan dia tahu dia tidak memberitahu pasangannya. Maka pasangan dia seringkali mengusik di rumah
di telinga si dia, mengatakan apabila ada sesuatu yang pasangan dia tidak gembira, not happy with, ya, pasangan dia akan bring up you, akan mengeluarkan topik berkenaan dengan kamu dan mengusik dia. Seperti, alah, kalau sukakan orang lain, pergilah. Kenapa tak say hello? Kenapa tak bertegur sapa dengan orang yang kamu suka? Begitu, kerana sikap cemburu dari pasangannya. Dari sisi yang lain juga, saya mendengar saat ini, sini banyak skop teman-teman, banyak energi. Saya harus utarakan satu persatu agar kamu tidak confused. Ada juga energi seperti baru di tahap pendekatan, tetapi berlaku sesuatu dan orang ini di-influence. Influence itu dipengaruhi oleh orang di sekelilingnya yang menyebabkan proses pendekatan ini tergantung. Seperti tidak berjalan dengan semulus-mulusnya. Maksudnya tidak berjalan smoothly kerana dipengaruhi oleh pihak lain. Mungkin ada pihak yang tidak mendukung, pihak yang cemburu kerana dia sangat meminati atau mata si dia ni tertumpu kepada kamu. Dan orang lain menyedari akan hal ini. Baik teman-teman, kita sudah melihatkan, ya, energi orang yang ingin mendekati kamu untuk melakukan satu pendekatan ini. Bottom of the deck, wow. Walaupun bottom of the deck di sini menunjukkan penyesalan dari orang ini, ya, mungkin dia menyesal dia tidak menghampiri atau melakukan pendekatan ini lebih awal, ataupun dia merasakan pendekatan ini tidak dijalankan dengan cara baik. Contoh, mungkin the first impression, ya, impresi pertama yang diberikan kepada kamu itu mungkin tidak baik. Dia merasakan dia tidak menunjukkan versi terbaik si dia masa dia melakukan pendekatan ini, membuatkan dia merasakan menyesal. Mungkin ada sesuatu yang baru berlaku di perhubungan baru kamu ataupun dengan orang lama ini yang dia tidak jalankan dengan baik. Pendekatan yang seperti tersekat-sekat, seperti tidak ada usaha yang bersungguh-sungguh yang membuatkan dia menyesal. Tetapi daripada kad ini, saya lebih melihatkan, sometimes I don't go by the card, teman-teman. I go by my heart, I go by my what I feel, dan saya mengikuti energi yang tertarik di sini. Entah mengapa, walaupun kad ini menunjukkan regret, satu penyesalan, saya lebih menangkap kesepian. Ada sesuatu yang tidak boleh saya jelaskan di sini, ya. Sebagai seorang tarot reader, saya juga menangkap dia sedang kesunyian, kesepian, kesendirian, melakukan perkara-perkara yang bodoh, sedih. Dan akhir-akhir ini saya juga menangkap energi beberapa di antara orang ini mungkin cuba menarik perhatian kamu. Contohnya banyak, tapi saya tidak tahu nak bagi kamu contoh yang mana. Seperti dia melakukan sesuatu akhir-akhir ini untuk menarik perhatian kamu. Contoh teman-teman, ya, contoh, salah satu contoh, mungkin kamu sudah tidak begitu berminat akan si dia dan sudah tidak mengendahkan dia lagi selepas pendekatan ini. Tiba-tiba, mungkin sebelum ini contohnya kamu suka melihat sama ada dia masih online, dia chattingan dengan siapa, apakah dia berkunjung di tempat yang selalu dia pergi. Tetapi akhir-akhir ini kamu sudah tidak mahu check lagi. Kamu tidak lagi bother, ya, tidak lagi ingin tahu sama ada dia online, sama ada dia chattingan dengan orang lain, dia berkunjung di tempat-tempat yang selalu dia kunjungi. Kamu sudah tidak bersikap whatever, kamu tidak mahu tahu lagi. Dan sepertinya energi ini disedari oleh si dia. Dia menyedari kamu sudah mulai menarik diri walaupun masih di tahap pendekatan ini. Dan kini saya melihatkan orang ini cuba menarik perhatian kamu. Dan cara dia menarik perhatian kamu adalah seperti dia melakukan sesuatu. Seperti contoh teman-teman, ya, mungkin menukar gambar profile picture di WhatsApp-nya. Kerana sebelum ini mungkin dia akan merasakan jika dia melakukan sedikit pun perubahan itu, kamu adalah orang pertama yang akan notice, yang akan tahu, oh, dia menukar gambar profile picture, oh, dia melakukan ini, dia menukar ini, something like that in media social. Tetapi akhir-akhir ini kamu sudah memfokuskan energi ke diri kamu. Maka saya menangkap energi di sini yang dia cuba menarik perhatian kamu dengan contoh ni, sudah lama tidak menukarkan gambar profile picture, tiba-tiba dia menukarkannya. Kerana dia ingin melihat sama ada dia akan mendapat respon kamu. Kerana sebelum ini jika sesuatu yang ditukar, kamu yang akan texting ataupun chatting duluan. Kenapa ya gambar kamu begini, kamu tukar gambar ini, gambar itu. Tetapi kini apabila kamu sunyi dan sepi,
tidak mengabari si dia, dia ingin cari tahu. Teman-teman, ini hanyalah salah satu contoh. Energi itu ditarik dengan banyak cara lain yang saya lihat untuk dia menarik perhatian kamu di sini. Dia juga mungkin pergi ke rakan-rakan kamu, rakan-rakan dia seperti influence ini untuk mendapat kabar dari kamu, untuk menarik perhatian kamu. Dan saya hanya memberikan satu contoh. Di sini teman-teman ya, saya ingin menyarankan, kerana video saya selalunya agak panjang. Jika kamu merasa letih, bosan, mungkin kamu pulang dari kerja, walaupun dalam keadaan, kamu ingin tahu ya, saya sarankan kamu tenang saja. Video YouTube ini boleh berulang, boleh diulang, boleh ditonton bila-bila masa saja. Tidak perlu terburu-buru. Lebih baik apabila kamu tenang, selepas mandi, selepas makan, waktu relax baru kamu watching. Jangan tergesa-gesa, supaya kamu dapat mendengar dengan baik. Dan satu lagi teman-teman, di channel saya, jangan begitu tertakluk kepada tema. I'm telling you guys ya, jika ada tarot reader yang boleh membaca bersesuaian dengan tema, I'm telling you that is a great big lie. Maafkan saya ya, saya terus terang saja. Kerana ada kalanya, seperti contoh hari ini ya, saya membuka tema PDKT, pendekatan. Ada kalanya, jika kamu rasa, tapi Kak, ini tidak kena mengena dengan saya. Saya sudah berkahwin, saya sudah bernikah, tidak ada lagi pendekatan, saya tidak mahu watching. Maka saya menyarankan kamu watch sahaja. Suka-suka, santai. Mengapa teman-teman? Ada kalanya tema yang dibaca itu tidak semestinya menarik dengan tepat. Pembacaan itu tidak akan ditarik dengan tepat, bersesuaian dengan tema. Maksud saya, ada kalanya kena dengan tema. Ada kalanya ada energi lain yang ditarik yang kamu perlu tahu. Dan saya sarankan kamu tonton sahaja. Jika kamu benar-benar tidak suka, dan it's okay, no worries, tutup saja. Jika kamu merasakan, ada energi lain yang tertarik, dan saya akan bacakan saja. And you will never know teman-teman ya, kamu tidak akan tahu apa yang akan terbaca di sini. Maka saya sarankan bersikap terbuka, open-mindedness, suka atau tidak, selepas kamu santai, relax, selepas makan, selepas mandi, tonton sahaja. Dan jika benar-benar kamu merasakan, bosannya bunda ini, tutupkan sahaja video itu. Fair? Baik teman-teman, kita lihatkan sekarang ya. Sekarang ini saya sudah menarik energi yang banyak di sini. Banyak senario di sini yang tertarik hari ini di tema pembacaan hari ini ya. Energi seseorang yang ingin menjalankan satu pendekatan dengan kamu, sama ada hubungan baru ataupun hubungan lama. Nah, kita lihatkan teman-teman. Bagaimanakah pula ciri-ciri si dia? Bagaimanakah ciri orang ini? Seseorang yang ingin ataupun mungkin telah ya melakukan pendekatan ini dengan kamu tetapi tidak berjalan dengan baik. Apapun itu yang ada sangkut paut dengan pendekatan. Sama ada pendekatan baru daripada orang baru ataupun orang lama. Tapi di sini dengan jelas teman-teman, saya menarik ada beberapa yang orang yang sudah kamu kenali. Dari zaman sekolah, mungkin kamu pernah bekerja sama dengan dia di satu tempat kerja, tetapi orang ini baru saja ingin memulakan pendekatan ini. Dan ada beberapa yang sudah cancel ya. Maksudnya ada keinginan ini tetapi tidak dilanjutkan sehinggalah saat ini. Ada yang menahan pendekatan ini bertahun-tahun lamanya. Itu juga saya tarik di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan ciri-ciri. Sukar untuk saya shuffle kad ni sangat tebal ya. Ciri-ciri si dia. Teman-teman, saat ini orang ini sudah kamu tinggalkan. Sama ada perhubungan baru ataupun perhubungan lama, pendekatan baru ataupun pendekatan dari orang lama. No wonder ya teman-teman, kita dapat kad ini tadi ya. Bersebelahan dengan Five of Pentacles yang menunjukkan sedang dalam keadaan keterpurukan. Bukan saja dari segi keuangan, tetapi orang ini sedang, saya lebih merasakan energi kesepian daripada penyesalan tadi ya. Dia menyesal kerana mungkin kamu sudah tidak mengendahkan dia, ataupun dia merasakan seperti begitu terasing. Saya menangkap energi seperti bukan saja ditinggalkan oleh kamu, tetapi juga seperti kawan-kawan dia juga ada yang sudah menjaga jarak. Seperti mungkin ada kawan-kawan yang tidak memahami sikap dia yang aneh ini dan mulai seperti fed up untuk meneruskan persahabatan, ataupun cenderung meninggalkan dia, tidak include him. Maksud saya begini, katakanlah ada lingkungan 5-6 orang kawan yang selalu keluar bersama dengan dia. Tiba-tiba saya menangkap energi seperti 5-6 orang kawan ini
berbicara dengan satu sama lain seperti card influence ini, leaving this person behind. Tidak mahu lagi menjemput dia bersama. Seperti, tak apalah, kita jangan ajak dia keluar hari ini. Tinggalkan saja di rumah. Dia ni bosan orangnya. Aneh orangnya. Begitu saya menangkap energi seperti itu. Seperti ada beberapa orang rakannya yang boycott ya. Seperti boycott tu apa teman-teman? Seperti tidak mahu lagi dia bercampur bersama dengan mereka. Ada kalanya tidak memprioritasikan dia. Kalau dia datang, dia datang. Kalau dia tidak, tinggalkan sahaja. Begitu teman-teman. Dan kini dia merasakan, dia tahu, dia menyedari ini. Dan dia merasakan sangat sedih kerana keadaan kewangan, kehidupan seharian, rakan-rakan dan juga perhubungan dengan kamu. Dan saya juga merasakan beberapa di antara dia di sini merasakan pendekatan yang tidak berjaya dengan kamu. Ada juga energi itu. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Di sini kita ada King of Swords. Wow. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang ya yang sangat-sangat bijaksana. Sama ada dia banyak berbicara atau kurang berbicara, lebih kepada energi kurang berbicara. Orang ini sangat-sangat intelligent, sangat bijaksana. Dan dia juga merupakan seorang sosok. Sama ada dia mempunyai pasangan, janda atau duda. Ataupun sudah jomblo agak lama ya, orang yang single yang sudah bertahun-tahun tidak bernikah. Dia sangat selesa, walaupun dia mempunyai pasangan atau baru bercerai. Dia sangat selesa dengan kebebasan si dia. Kerana dia tidak begitu mengikuti perasaannya dalam apa-apa pun. Dalam pekerjaan, baik perhubungan, dia lebih menggunakan kepalanya. Tetapi, ada tapinya teman-teman. Ada perbezaan dalam pembacaan hari ini. Orang yang sangat menggunakan akal, tidak menggunakan emosi. Kerana kamu, dia kini terpaksa menggunakan emosinya. Kamu mewujudkan satu yang sangat berbeza di kepala King of Swords ini. Orang yang tidak menggunakan perasaan, selalu menggunakan logika, menggunakan akal, kini terkesan menggunakan emosi because of you. Kamu seperti berjaya menyentuh titik kelemahan, soft spot si dia yang tidak pernah disentuh oleh mana-mana pihak. Dan saya melihatkan dengan sedikit perasaan yang sensitif ya di hati saya saat ini. Seperti kamu berjaya menyentuh titik kelemahan dia. Seperti kasih sayang seorang ibu. Yang hanya dia tersentuh, contoh ya. Tersentuh hanya dengan sentuhan ibu. Saya menangkap orang ini sangat rapat dengan sosok ibunya atau ayahnya. Dan titik kelemahan itu, orang yang sangat menggunakan logika, tidak begitu tertakluk kepada perasaan, kini terkesan kerana kamu. Bayangkan seperti ini saja teman-teman. Orang yang menggunakan logika, menggunakan akal fikiran, kini menepikan logika itu kerana begitu terkesan akan kamu. Saya menangkap energi seperti walaupun pendekatan yang tidak berjalan dengan baik, apapun kondisi kamu, orang ini sangat terkesan dengan kamu. Sebenarnya teman-teman, saya menyarankan kamu tidak perlu begitu berusaha mengejar-ngejar jika dia seseorang yang kamu cintai. Yakini sahaja. Actually, you have won this person over. Kamu sudah berjaya. Apabila kamu berjaya menekan ataupun menyentuh titik kelemahan dia, this person is yours. Tidak perlu terkejar-kejar, mengejar-ngejar. No need. Orang ini akan senantiasa mengingati kamu seumur hidupnya. Itu saya boleh pastikan. Kerana seseorang yang sering menggunakan logika, kini terkesan menggunakan emosi because of you. Jelas ya teman-teman ya? Baik teman-teman, kita lihat lagi. Baik, di sini ada 8 of Wands. Tapi kad ini menunjukkan temptation, godaan. Orang ini sangat kelemahan, salah satu kelemahan dia sangat mudah tergoda dengan kecantikan, ketampanan, bla bla bla. Tetapi itu tidak how to say this? Kita tidak boleh menilai seseorang yang mudah tergoda itu pastinya akan memberikan hatinya ke orang lain. Dia menyukai melihat benda-benda yang cantik, orang-orang yang cantik, perkara-perkara yang cantik. Tetapi orang ini tidak mudah memberikan hatinya kepada orang lain. We cannot judge a book by its cover. Agak sukar ya untuk kita menilai seseorang daripada penampilan luaran. Kelihatan seperti wow, dia sering memandang kepada cowok-cowok atau cewek-cewek yang cantik. Tetapi orang ini sangat memproteksi hatinya.
Kelihatan seperti wow, bersuka-suka teman-teman. Memandang sini, memandang sana, tebar pesona sini, tebar di sana. Tetapi orang ini tidak begitu mudah untuk memberikan hatinya kepada orang lain. Not so easy ya. Dia tidak begitu mudah memberikan hatinya kepada orang lain. Itu saya boleh pastikan. Dan walaupun dia ada godaan-godaan, orang ini pemikir. Dia akan menapis dan memikir semula. Adakah ini baik untuk dia? Kita lihat lagi. Di sini kita ada Page of Sword. Teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang masih labil ataupun jauh beza usianya dengan kamu. Mungkin sangat muda, sepantaran ataupun jauh usia dia. Ya. Mungkin kamu lebih tua dari segi usia dengan orang ini. Beberapa. Sebahagian yang lain berdiri dengan seorang yang mature, yang sudah berusia. Dua energi yang berbeza. Di sini untuk kamu yang berdiri dengan seorang yang agak muda, ada sedikit sisi ketidaksetiaan atau lebih tepat lagi, belum bersedia untuk setia dengan kamu. Maksudnya tidak ada kata putus, tidak ada penjelasan, perhubungan yang sering ditunda-tunda. Mengapa teman-teman? So easy to explain this ya, kerana dia masih muda. Maka dia masih memerlukan masa untuk memastikan kepada diri dia bahawa dia sudah bersedia untuk menjalankan hubungan ini secara serius dengan kamu. Orang muda ini kita harus berikan masa, berikan waktu, kerana masih banyak yang perlu mereka pelajari. It is better like that daripada mereka menikahi kamu kemudian bercerai. Kita tidak mahu seperti itu. Biar mereka fikir dengan bijaksana, dengan sematang-matangnya sebelum mengambil keputusan. Di sini orang ini seorang yang sangat disukai orang ramai. Banyak peminatnya. Dia menyukai perhatian yang kamu berikan dan dia juga sangat menyukai perhatian orang lain. Maka dia mudah tergoda, mudah memandang ke arah sini dan sana. Tetapi jangan salah faham dengan orang ini. Dia tidak begitu mudah ya untuk dimenangi. Jika kamu berjaya menemukan titik kelemahan dia, berjaya menangkap hati si dia, dan congratulations to you. Kerana hati orang ini bukan begitu mudah untuk dimenangi. Dia banyak menggunakan akal teman-teman. Orang ini suka berkelakuan bodoh di hadapan kamu seperti tidak endah, acuh tidak acuh, seperti tidak mendengarkan kamu, tidak mengambil sesuatu perkara secara serius. But believe me, apabila dia pulang ke rumah, segala perbualan itu akan dimainkan di kepalanya seperti satu tape player, seperti kaset. Dia akan memainkan semula dan menapis satu persatu apa yang kamu katakan. Apakah maksud di sebalik apa yang kamu katakan? Segala sesuatu itu akan dia analyse, dianalisis oleh si dia. Kenapa? Kerana dia seorang yang bijaksana. Dia orang ini, dia study kamu teman-teman. Dia pelajari kamu. Dengan sekecil apapun, dia mempelajari kamu secara detail. Dan dari situ dia dapat menapis kualitas kamu di mata si dia. Kita lihat lagi ya. Tapi kelihatan seperti orang ini datang dan pergi ya. Tidak serius. Baik, di sini kita ada Knight of Pentacles. Teman-teman, pergerakan orang ini sangat lambat. Membalas mesej kamu, chattingan kamu pun kadang-kala sangat lambat. Bukan dia tidak memprioritasi kamu, tetapi dia ada benda lain yang harus diutamakan dahulu. Jika dia sedang melakukan sesuatu, dia akan put you on hold, seperti menunggukan waktu yang paling baik untuk membalas chattingan kamu supaya dia tidak membalas sewenang-wenangnya. Seperti dia melihatkan kamu seorang yang sangat berkualitas. Maka perlukan masa yang banyak dan baik, masa yang sesuai untuk chattingan dengan kamu. Bukan sebarang, setakat cepat-cepat membalas texting. Begitu, not like that. Dia mengambil berat akan diri kamu. Dia merasakan kamu seorang yang pantas diberikan quality time. Maka dia akan mengambil masa. Apabila dia sudah menghabiskan kerjanya, baru dia akan membalas. Itu contoh. Contoh yang lain teman-teman, orang ini sangat sukar untuk melupakan kamu. Sama ada dia orang baru yang hadir dalam hidup kamu ataupun orang lama. Dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini. Saya merasakan beberapa di antara kamu banyak membantu si dia, mungkin daripada dukungan emosi ataupun material, yang menyebabkan dia merasakan dia begitu terhutang budi. Dan dia terfikir teman-teman bagaimana untuk membayar hutang-hutang itu kepada kamu. Seperti kamu berikan begitu banyak dan apa yang dia berikan kepada kamu tidak setimpal dengan apa yang kamu berikan kepada dia. Dan ini merunsingkan fikiran dia seperti dia tidak mahu terhutang budi. Ya, teman-teman, dia mempunyai kesedaran tidak mahu terhutang budi. Kerana hutang budi itu dibawa ke mati, teman-teman.
Kalau kita pinjam duit, wang, kita boleh pulangkan. Tetapi hutang budi itu agak sukar untuk dilansaikan. Dan dia tidak mahu lagi terhutang budi dengan kamu. Dan dia merasakan dia banyak berhutang dengan kamu. Baik, kita lihatkan lagi. Ciri-ciri orang ini. Pekerja keras, teman-teman. Dia seorang yang mengutamakan keuangan, pandai mengelolakan keuangannya, dan sangat giat bekerja keras untuk memperbaiki keterpurukan keuangan si dia, kehidupan seharian dia, dan ingin memajukan diri. Orang ini orang yang berinovasi, yang bercita-cita, ingin melihatkan kepada satu kemajuan. Jika kamu boleh berjaya, dia juga ingin berjaya. Baik, di sini ada Eight of Cups. Wow, teman-teman, saya lihatkan beberapa di antara kamu di sini sangat suka ya memberikan kejutan kepada dia. Kamu banyak memberikan kejutan kepada dia ketimbang dia kepada kamu. Kamu banyak memberikan dia segala sesuatu, dan sehinggalah saat ini, sama ada kamu sudah masih berhubungan dengan orang ini ataupun tidak, saya masih melihat kamu banyak membelikan sesuatu untuk orang ini. Ada yang tidak disampaikan, tidak diberikan, dan masih disimpan. Dan saya juga melihatkan bukan kamu sahaja. Orang ini juga ada seperti kejutan-kejutan yang ingin dia berikan kepada kamu, tetapi dia juga seperti instead ya, apa yang dilakukan terpaksa mengundurkan diri. Dan ini satu energi yang sangat sedih. Seperti sesuatu yang sudah dirancang, membelikan sesuatu untuk bertemu, untuk memberi kepada kamu, tetapi apa yang terjadi, kita hanya manusia yang mampu merancang, teman-teman. Hanya Tuhan yang akan pastikan sama ada rencana kita itu akan dikedepankan atau tidak. Dan di sini berlaku seperti itu. Sesuatu yang sudah dirancang ingin memberikan kamu satu kejutan kecil, mungkin membelikan kamu sesuatu, tetapi tidak sempat untuk to pass it to you, untuk diberikan kepada kamu. Dan kini bukan itu saja, terpaksa berundur. Dan ini sangat menyedihkan. Jika orang ini meninggalkan kamu, bertindak untuk menghindar atau berundur, mungkin kamu merasakan ya teman-teman ya, dia happy dengan orang lain kak. Ya, kadang-kadang itu hanya di fikiran kita, teman-teman. Kerana kita memilih untuk berfikir sedemikian, dan saya tidak menyalahkan kamu. It's very normal. It's very normal to think like that ya, untuk berfikir ke arah itu. Tidak semua, teman-teman, tidak semua yang happy berjumpa dengan orang lain ya. Kamu harus faham kualitas kamu ketimbang dengan kualiti di orang lain. Kita boleh memperlekehkan perasaan dia. Mungkin dia pergi jumpa dengan orang lain di sana, tapi jangan sesekali memperlekehkan kualitas kamu. Apakah kamu yakin dia akan menjumpai kualitas seperti di diri kamu, di diri orang lain? I don't think so. Baik teman-teman, di sini saya merasakan kamu sangat sayang akan orang ini. Banyak kejutan-kejutan yang kamu pernah berikan kepada dia, dan banyak kejutan-kejutan yang ingin dia berikan kepada kamu tetapi tertunda. Seperti jika kamu mempunyai pasangan, dia tidak boleh melakukan itu. Jika dia mempunyai pasangan, dia tidak dapat melaksanakan itu. Ataupun masih dalam proses. Untuk kamu yang single, berdiri dengan janda atau duda, mungkin energi mantan, mungkin dia adalah pasangan kamu sendiri. Dan ini membuatkan ada sesuatu yang masih ditunda sebelum dilaksanakan. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada Knight of Cups. Dari segi perasaan teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat romantis. Walaupun tidak dapat diekspresikan oleh si dia di sini, tetapi yang nyata dia seorang yang sangat romantis. Berjiwa lembut, romantis. Walaupun ada kalanya orang ini apabila berbicara ya, perkataan dia sangat lurus bendur, direct, dan mungkin ada kalanya akan menyinggung perasaan kamu di sini. Tetapi teman-teman, orang ini sangat menyenangkan ya, bukan sahaja dengan kamu, tetap dengan juga orang lain. Kehadiran dia sangat menyenangkan orang di sekeliling dia. Baik, kita akan lihatkan di sini. Kita sudah melihatkan teman-teman energi si dia, ciri-ciri si dia. Kita lihatkan pula apakah tujuan si dia datang melakukan pendekatan ini dengan kamu? Apakah tujuan si dia? Apakah tujuan si dia mendekati kamu? Sama ada ini hubungan baru ataupun orang lama yang sudah kamu kenali yang melakukan kembali pendekatan ini dengan kamu. Kita lihatkan, apakah tujuan mereka, tujuan si dia mendekati kamu ataupun menjalankan pendekatan ini. Di sini kita ada
Page of Swords. Wah, kamu dapat Page of Swords ini 2 kali, teman-teman ya. Teman-teman, sebelum melakukan pendekatan ini, orang ini sudah sepertinya stalking kamu di media sosial, mengikuti story, postingan kamu dan sebagainya. Dan saya merasakan orang ini sudah lama observe ya. Page of Swords ini seperti seorang yang stalking. Dia sudah banyak melihat atau memata-matai kamu seperti awal tadi yang saya terangkan, dan ini membuatkan kini dia menguatkan hatinya untuk melakukan pendekatan ini dengan kamu. Salah satu tujuan mengapa dia mendekat adalah kerana sudah lama dia observe kamu. Sudah lama kamu ini diperhatikan oleh dia, dan kini dia menguatkan semangat untuk melakukan pendekatan ini kerana sifat kepo si dia. Page of Swords ini seorang yang sangat kepo, inquisitive, very curious, ingin mengetahui sesuatu. Dan apabila sikap penasaran itu semakin hari semakin melonjak, maka dia lakukan pendekatan ini. Orang ini sangat berminat dengan kamu, teman-teman. Khususnya dia merasakan kamu seorang yang cantik, tampan, dan bukan sekadar itu, kamu seorang yang bijaksana. Seperti kamu level up dengan intellectual si dia. Maka dia merasakan kamu adalah pasangan tepat, orang tepat yang harus dia dekati, yang sudah lama dia cari selama ini. Kita lihat lagi, teman-teman. Mengapakah dia datang mendekati kamu? Apakah tujuan si dia? Wow, di sini ada Seven of Wands. Teman-teman, tujuan dia datang ke kamu, teman-teman, kerana selama ini, seperti energi kedua yang saya tangkap tadi, dia sudah lama meminati kamu. Tetapi dia tidak pasti sama ada dia harus melakukan pendekatan ini kerana kamu mungkin dimiliki orang, banyak yang fikiran negatif di kepalanya. Dan selama ini dia bertahan. Dia sudah lama bertahan untuk mendekati kamu. Dan saya merasakan ada sisi di hati dia yang sangat ingin memiliki kamu. Tetapi mungkin kerana dia tidak pasti akan status kamu, membuatkan dia memendamkan saja perasaan ini. Dan dia juga pernah menafikan perasaan ini. Dan apabila sudah lama memendam perasaan ini, Seven of Wands menunjukkan dia sanggup bertarung. Akhirnya menggerakkan hatinya untuk datang kepada kamu. Kerana sebelum ini dia tidak merasakan dia mendapat dukungan ke arah itu untuk mendekati kamu. Tetapi kerana sikap penasaran si dia yang bersebelahan dengan Page of Swords ini membuatkan dia kini mendekati kamu. Beberapa di antara dia tidak begitu yakin untuk berkomunikasi dengan kamu. Maka cara terbaik adalah dengan menghampiri kamu. Memilih daripada berkomunikasi, mungkin tidak dapat membuka mulutnya untuk say hi, hello, pendekatan, teman-teman ya. Maka dia lebih suka untuk datang sunyi, tiada suara, mendiamkan diri. Seperti saya katakan awal tadi, mungkin lalu depan kamu, membawa kenderaan depan rumah kamu, memantau kamu. Seperti itu taktik yang digunakan oleh si dia sebelum dia memberanikan diri untuk melakukan pendekatan ini. Dan saya melihatkan beberapa di antara kamu yang mungkin sudah melalui pendekatan dengan seseorang ini, saat ini seperti tidak berkomunikasi dengan orang ini. Dan ini menyebabkan dia juga merasakan hilang keyakinan untuk memulakan kembali komunikasi dengan kamu. Maka tujuan dia mendekati kamu. Apabila tidak dapat berkomunikasi, apa lagi harus dilakukan, teman-teman? Kena datang sendiri. Seperti hadir, datang kepada kamu, teman-teman, untuk menarik perhatian kamu kembali. Seperti salah satu contoh yang saya berikan awal tadi, contoh menukar gambar profile picture, bla bla bla, supaya kamu dapat notice, you take note of this person. Dia ingin kamu memulakan duluan chattingan, bertanyakan, mengapa ya kamu tukar ini ataupun something like that. Kerana dia tidak mempunyai keberanian itu untuk membuka mulutnya dahulu. Ada dua energi berbeza di sini, teman-teman ya. Satu adalah orang baru yang hadir dalam hidup kamu. Kerana dia merasakan kamu ini seseorang yang having fun ya, sangat gembira bersama. Yang lain ini adalah orang yang sudah lama memerhatikan kamu. Begitu, ada dua type of energy dalam pendekatan hari ini. Kita lihat lagi tujuan si dia. Di sini ada Two of Wands.
Teman-teman, orang ini, Two of Wands juga menunjukkan apa teman-teman? Sudah lama memantau kamu. Sudah lama menunggu momen yang tepat. Dan kini dia merasakan itulah momen yang tepat sekarang. So, jika kamu akhir-akhir ini dihampiri oleh seseorang, kerana orang ini merasakan kini adalah momen yang tepat untuk menghampiri kamu. Sama ada pendekatan ini adalah dari orang baru, hubungan baru, ataupun orang yang sudah kamu kenali. Dia merasakan kini adalah momen yang tepat untuk menghampiri kamu. Dan saya juga melihatkan, walaupun dia menghampiri kamu, ya, kamu lihatkan awal kad ini, fun, yang menunjukkan sikap santai si dia. Tidak mahu mengambil ini begitu berat, ya, untuk melihat dahulu. Jika dia menghampiri kamu, bagaimanakah reaction kamu dahulu. Kemudiannya baru dia akan perlahan-lahan melihatkan ke mana harus dibawa hubungan ini. Kita lihat lagi, ya. Apakah tujuan dia mendekat kepada kamu, menghampiri kamu, approaching you. Segala sesuatu yang dilakukan itu, teman-teman, pasti ada sebabnya. Banyak kad yang terbuka. Wow, Ace of Pentacles. Teman-teman, kamu lihat daripada gambar ini, ya. Saya dapat merasakan dengan kuat tadi orang ini sudah lama perhatikan kamu. Dan kamu lihatkan daripada gambar ini, jangan tertakluk kepada gender, wanita ataupun lelaki, itu tidak penting. Kerana ini hanya gambar, ya, di sebuah tarot card. Saya melihat orang ini, ya, sehinggalah saat ini apapun terjadi, selepas pendekatan ini ataupun sebagainya, dia masih, kamu lihatkan mata gadis ini. Orang ini, teman-teman, mata dia masih tertumpu kepada kamu. Walaupun dia mengenali orang lain di luar, salah satu sebab mengapa dia melakukan pendekatan ini kerana matanya sentiasa tertumpu kepada kamu. Seperti saya rasakan tadi. Dan dia merasakannya, saya dapat menarik sedikit energi. Orang ini sangat menjaga image. Dan dia apabila melihat kamu, penampilan kamu itu sejajar dengan image dia. Sekedudukan, seperti jika dia berkelas, contoh. Dia merasakan kamu mencapai kelas itu. Jika dia seorang yang fasih, cerewet, ada standard, kamu sejajar dengan standard si dia. Maka matanya tertumpu kepada kamu. Seperti kamu ini sudah orang yang sudah lama dia cari. Maka dia melakukan pendekatan ini. Dan sehinggalah saat ini, apapun berlaku, teman-teman, ya, antara hubungan kamu dengan si dia, matanya masih tertumpu kepada kamu. Dengan tajam. Ace of Wands, wow. Satu tindakan yang kecil. Orang ini bukan saja mengobservasi kamu, tetapi juga mengapa dia menghampiri kamu, mengapa dia melakukan pendekatan ini adalah kerana dia ingin melakukan satu tindakan kecil. Dan tindakan pertama yang sudah dia lakukan adalah dengan mendekati kamu. Dia merasakan tindakan yang sudah dia tunda begitu lama, yang sudah sepatutnya dia lakukan dari dulu. Dan orang ini kini tidak menyesal mendekati kamu kerana dia begitu tertarik. Matanya begitu tertarik dengan kamu, teman-teman. Saya rasakan orang ini sangat bergairah dengan kamu. Ada sisi-sisi sensual, sexual attraction dari kamu yang menarik si dia. Saya merasakan orang ini sangat tertarik dengan keadaan fisik tubuh badan kamu dan ada sesuatu di badan kamu yang menarik perhatian dia. Contoh, I don't know how to say this, mungkin tangan, kaki, mata, ada sesuatu di satu tempat yang menarik perhatian dia dan dia sering memainkan ketertarikan ini di fikiran dia. Ada something, ya, teman-teman, tentang kamu di sini yang sangat menarik perhatian dia, yang membuatkan dia melawan arus melakukan pendekatan ini. Dan di sini kita ada Page of Pentacles. Teman-teman, memang beberapa di antara kamu di sini berhubungan dengan seseorang yang masih labil, masih muda dari segi usia, ya, teman-teman, ya. Orang ini memang pekerja keras, teman-teman. Dia memang banyak mengutamakan pekerjaan, mencari wang dan sebagainya. Dan ada kalanya ada sisi mengabaikan kamu kerana ada perkara yang perlu dia fokuskan. Tetapi orang ini, teman-teman, sangat menyayangi kamu.
Ada sisi dalam pendekatan ini ya, jika dia adalah orang lama yang pernah kamu kenali, energi kedua. Seperti ada sisi yang sesuatu yang ingin dia utarakan. Dia melakukan pendekatan ini untuk berbicara hati ke hati dengan kamu. Heart to heart talk. Seperti ada sesuatu yang mungkin sebelum ini tidak diselesaikan dengan baik dan dia seperti ingin memberi kabar, meminta maaf, menyatakan sesuatu kepada kamu, satu ungkapan yang tidak pernah atau tidak dapat dia utarakan sebelum ini. Maka dia melakukan pendekatan ini kerana ada sebab-sebab seperti ini. Selain daripada mengenali kamu dengan lebih baik, ada sesuatu yang ingin dia utarakan. Kita lihat lagi ya, tujuan dia mendekati kamu. Wow, temperance. Teman-teman, sangat mudah ya kad ini kerana ia menunjukkan dengan jelas kamu melengkapi si dia. Dia harus datang kepada kamu kerana dia merasakan kamu ini adalah soulmate-nya dia. Maka dia harus melakukan pendekatan ini. Dia seperti cuba dahulu dan kemudian decide, buat keputusan sama ada akan berjalan dengan baik ataupun tidak. Jika dia tidak melakukan pendekatan ini, dia tidak akan dapat langsung peluang itu untuk mengenali kamu. Dia merasakan tanpa berkata-kata dengan kamu, tanpa mengenali kamu dengan lebih dalam, dia begitu percaya kamu adalah soulmate si dia. Kamu menyeimbangkan dia. Kamu mempunyai aura healing yang dapat mengimbangkan si dia. Dengan kamu dia merasa lengkap, merasa nyaman, merasakan aman, merasakan seperti dia berada di rumah. Dan kamu mempunyai aura healing yang sangat baik. Seperti kamu banyak menasihati dia. Seperti saya katakan awal tadi, ada kasih sayang dari sosok ibu dan ayah yang dia rasakan. Kasih sayang daripada seperti keluarganya sendiri yang dia rasakan dengan kamu. Dan sikap penasaran ini membawa dia kepada kamu, melakukan satu pendekatan. Five of Pentacles ini kamu dapat 2 kali di atas dan di sini, yang menunjukkan saat ini sepertinya selepas pendekatan ini dia ditinggalkan sendirian, seperti dalam keadaan keterpurukan, sama ada keuangan, kehidupan seharian. Dan orang ini selalunya, saya lihat sekarang ini teman-teman, dia seperti sering bersendirian. Don't know why. Dia sering bersendirian, mungkin di rumah, walaupun dengan kawan-kawan dia juga merasakan begitu bersendirian teman-teman. Seperti dalam jiwanya sering ada kekosongan, kesepian hati, merasakan seperti ditinggalkan, kehilangan kasih sayang. Di sini kita ada the High Priestess, the Strength, dan kita ada Queen of Cups. Wow, kombinasi ketiga-tiga kad yang hebat ini. 2 dari Major Arcana. Baik teman-teman, saat ini orang ini yang melakukan pendekatan dengan kamu hanya duduk dan menunggukan momen yang tepat. Menunggu. Saya melihatkan dia memendamkan perasaan dia. Yang dia rasakan, apapun yang dia rasakan pada kamu, dia pendamkan. Seorang yang sangat bijaksana dan tidak mahu mengutarakan kepada kamu. Terdapat cinta sembunyi-sembunyi, cinta terlarang dalam pembacaan hari ini ya. Maaf ya, saya terpaksa ulangi kerana energi itu hadir. Dan energi cinta yang bersegi-segi. Pastinya kamu semua sudah bosan mendengarkan ini, maka saya hanya utarakan saja apa yang ditarik. Di sini ada cinta yang sembunyi-sembunyi dan juga perbezaannya. Different pillars behind the High Priestess. Tiang hitam, tiang putih yang menunjukkan perbedaan antara kamu dengan dia. Tetapi orang ini tidak pernah menyesal melakukan pendekatan ini dengan kamu kerana dia merasakan it's worth it. Kamu ini pantas dicintai, pantas dikenali walaupun sebatas pertemanan. Nah, orang ini teman-teman, ada sedikit sisi merasakan agak sukar untuk menyimpan kamu sebagai seorang kawan. Maksudnya begini, dia ingin berdamai, dia ingin mempunyai perhubungan yang harmonis dengan kamu, tetapi dia agak sukar untuk menganggap kamu sebatas kawan. Kerana perasaan cinta dia kepada kamu sangat dalam. Dia masih belum bersedia untuk hadir di hidup kamu sebagai seorang kawan jika perhubungan ini tidak memungkinkan. Kamu jelas ya? Dia belum bersedia untuk menganggap kamu sebagai seorang kawan. Lebih baik tidak melihat kamu, menjauhkan diri saja. Sehinggalah dia benar-benar bersedia untuk datang kepada kamu dan menganggap kamu sebagai seorang kawan. Saat ini teman-teman, dia hanya memendam rasa ini dan belum move on. Kerana dia sangat mencintai kamu. Dia merasakan kamu seorang sosok yang sangat sukar untuk dimiliki. Kamu ramai peminat, kamu sangat hangat dan sangat sukar untuk dimiliki. Banyak yang perlu dia korbankan sehingga dia terpaksa bersabar di sini. Banyak yang perlu dia sabar, mencari kekuatan, mengumpul kekuatan diri. Tetapi jauh di lubuk hati yang terdalam, dia sangat ingin menakluki kamu.
Itu cita-cita dia. Tetapi apakah dapat dia laksanakan? So far, apa yang dilakukan oleh orang ini hanyalah sebuah pendekatan. Dan ini adalah alasan-alasannya. Tujuan si dia. Kerana dia mencintai kamu. Dan di sini kita ada Queen of Cups. Orang ini sangat tertarik dengan kamu kerana kamu pendengar yang sangat baik. Kamu sangat prihatin, mengambil berat, memberikan perhatian. Walaupun sekecil mana, kamu sering menyayangi dia. Dan saat ini dia sedang kesepian, kegalauan fikiran, memikirkan jika dia tidak dapat memiliki kamu. Walaupun dia memberikan cinta tanpa syarat. Dia juga sama seperti beberapa di antara kamu di sini, tidak dapat menganggap kamu sebatas pertemanan. Seperti jika tidak dapat memiliki kamu sebagai seorang kekasih, just forget it. Kita tidak boleh berkawan. Begitu teman-teman. Kerana setiap kali dia menatap wajah kamu, this person cannot control his emotion. Kerana dia seorang yang menggunakan logika. Tetapi kamu telah berjaya menyentuh titik kelemahan si dia. Dengan kamu dia tidak mampu untuk melakonkan watak orang lain yang dia tidak mencintai kamu. Dia tidak dapat menyembunyikan ini lagi. Teman-teman jelas ya? Baik teman-teman. Zodiak terkuat dalam pembacaan hari ini. Let me see. Kita ada Sagittarius terkuat, Leo terkuat, Cancer terkuat, dan kita ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita juga ada zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo. Kita ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Dan kita juga ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Hampir semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Nah, teman-teman, ini adalah ciri-ciri orang dan energi si dia yang ingin melakukan pendekatan ini kepada diri kamu, dan kamu sudah melihatkan dengan jelas tujuan ataupun apakah alasan si dia mendekati kamu, melakukan pendekatan ini. Kita lihatkan teman-teman. Teman-teman, ingin saya terapkan sekali lagi ya. Energi pertama dan energi kedua yang saya tarik tadi. Energi kedua seperti orang ini sebenarnya sudah lama ingin melakukan pendekatan ini kepada kamu, tetapi ditunda. Ditunda-tunda sehinggalah ada yang bertahun-tahun baru sekarang dilaksanakan pendekatan ini. Dan ada beberapa di antara kamu mengenali si dia ini melalui kawan-kawan dia atau kawan-kawan kamu. Introduction. Dikenalkan oleh satu sama lain, atau ada energi yang menyatakan kamu dengan dia berjumpa di satu majlis. Majlis ulang tahun, majlis perkahwinan, pernikahan orang lain, pertunangan, kenduri dan sebagainya. Ada satu majlis yang menemukan kamu dengan dia secara tidak langsung. Ada energi itu. I just think that I should tell you. Okey teman-teman? Baik teman-teman, apakah yang bakal terjadi untuk kamu berdua dalam waktu dekat ini ke depannya? Seseorang yang ingin mendekati kamu, yang melakukan pendekatan, apakah yang bakal terjadi dalam waktu dekat ini antara kamu dengan dia ke depannya? Pay attention to the red flags. Ini saya merasakan ada beberapa di antara kamu ya, yang sangat mencintai si dia tetapi mungkin saling menghindari saat ini, dan keadaan ini sepertinya alam semesta ingin memberikan kamu satu signal yang kamu harus pay attention. Mungkin ada beberapa di sini yang usianya masih muda yang cuba memanfaatkan kebaikan hati kamu, menggunakan emosi kamu, ataupun ada hubungan yang ke arah tidak begitu baik saat ini yang harus kamu perhatikan. Di sini kita ada pay attention to the red flags very soon. Saya merasakan untuk kamu yang ini adalah hubungan baru, saya merasakan akan ada growth dalam pendekatan ini yang akan membawa hubungan ini ke taraf ataupun ke arah yang lebih baik. Calling in your soulmate ya, kad ketiga menunjukkan beberapa di antara kamu akan berjaya memanifestasikan soulmate kamu ke dalam hidup kamu. Mungkin pendekatan dengan orang baru ini menunjukkan dia adalah soulmate kamu. Kerana temperance di sini juga menunjukkan dengan kuat orang ini percaya kamu adalah soulmate-nya si dia. Di sini this could be the one. Teman-teman lihat ya. Ini mungkin adalah bersebelahan dengan calling in your soulmate. This could be the one. Kamu pasti melalui pendekatan ini orang ini adalah orang yang tepat. Release your ex. Beberapa di antara kamu kini mulai ke depannya melepaskan trauma cinta kamu di masa lalu.
ataupun sudah mulai berjaya melepaskan energi mantan kamu. Secara perlahan-lahan tetapi pasti kamu sudah berjaya melepaskan koneksi mantan kamu ke depannya kerana kehadiran orang baru ini. Separation dengan jelas teman-teman ya. Berpisah bermaksud menunjukkan apa teman-teman? Kedepannya juga mungkin kerana kehadiran orang baru ini, mungkin kamu sedang bersama dengan orang lain saat ini. Akan ada red flags yang menunjukkan kamu mungkin akan berpisah dengan pasangan yang ingin kamu berpisah dan menjalankan hubungan baru dengan orang ini yang melakukan pendekatan ini kepada diri kamu. Teman-teman jelas ya, jangan ada yang confused nanti. Di sini ada codependency. Kedepannya dengan orang ini, kamu akan ada saling ketergantungan dengan orang ini. Mengapa teman-teman? Kerana dengan jelas menunjukkan ya, orang ini merasakan kamu adalah belahan jiwanya, soulmate. Dan kamu percaya, this could be the one. Dia memang orang yang tepat. Maka akan ada ketergantungan antara kamu dengan dia kedepannya. Baik, kita lihatkan pesanan-pesanan yang harus kamu dengarkan dari orang ini yang melakukan sebuah pendekatan dengan kamu. Wow, teman-teman. Sama ada pendekatan ini berjaya ataupun tidak, music reminds me of you. Saya merasakan orang ini pernah dedikasi muzik atau sebuah lagu kepada kamu dan saat ini dia sering mengingati kamu melalui muzik-muzik yang dia dengarkan ataupun lagu-lagu yang pernah dia dedikasikan kepada kamu ya. Mungkin dia pernah sharing lagu dengan kamu dan kini lagu-lagu itu mengingatkan dia kepada kamu. I walk away because I feel that I'm not good enough for you. Wow. Beberapa di antara dia yang telah melakukan pendekatan mungkin bersikap dingin selepas melakukan pendekatan itu dan beredar pergi ya, seperti Eight of Cups tadi, memilih untuk berundur kerana dia merasakan kamu pantas dicintai dan dia tidak layak. Seperti dia bukan orang yang terbaik. Dia merasakan dia tidak mencukupi untuk memberikan kamu kebahagiaan itu ataupun belum ready. Keadaan keuangan yang tidak baik dan dia merasakan dia tidak dapat membahagiakan kamu ke depannya, maka dia bertindak untuk berundur. Kita lihat lagi ya, ini message yang ataupun pesanan-pesanan yang ingin disampaikan oleh DC dia kepada kamu dalam pembacaan ini. Dia ingin kamu mendengarkan ini. Wow, I feel guilty. Teman-teman, orang ini sangat merasa bersalah ya. Cara dia melayan kamu. Contoh teman-teman, mungkin kamu banyak duluan chattingan dengan dia, banyak menanyakan kabar, selalunya kamu. Dan dia menyedari ya, dia merasa seperti dia bertindak tidak adil dengan kamu. Seperti dia sengaja menjauhkan diri, tidak mahu texting duluan, tidak mahu chatting duluan. Kad ini keluar teman-teman ya, please forgive me. Bersebelahan dengan I feel guilty ya, saya merasa bersalah, tolong maafkan saya. Dia tahu, dia sedar yang dia tidak melayan kamu dengan seadilnya. Dia menyedari itu teman-teman. Dan saat ini dia merasakan kamu, dia seolah-olah meminta maaf ya, seperti Page of Pentacles tadi, ingin datang dan meminta maaf, kemaafan daripada kamu. Kita lihat lagi pesanan terakhir dari orang ini melalui pembacaan hari ini. Wow teman-teman, insecurity ya dari orang ini ya. Are you seeing someone new? Dia bertanya-tanya, saat ini dia stalking kamu di media sosial kerana kita dapat Page of Swords tadi, dan dia bertanyakan sama ada kamu begitu sibuk ya, begitu busy akhir-akhir ini, apakah kamu sudah menjumpai seseorang yang baru dan kini kamu tidak mengendahkan dia, sehingga dia cuba menarik perhatian kamu, mungkin menukar gambar profile picture-nya, melakukan ini, melakukan itu, tetapi tidak dapat sebuah tindak balas dari kamu. Dan ini membuatkan dia bertanyakan, are you seeing someone new? Apakah kamu sudah menjumpai ataupun sekarang ini sedang berjumpa dengan seseorang yang baru? Ada perasaan cemburu teman-teman ya. Now, when can we see each other again? Barulah tergesa-gesa bertanyakan ya, bilakah kita boleh bertemu kembali? Teman-teman, saya menangkap energi seperti dia menunggu kamu memberikan satu signal atau texting duluan untuk keluar bersama. Seperti tidak mempunyai keberanian ya, setelah melukakan perasaan kamu, dia minder, malu untuk meminta kamu keluar bersama. Baik teman-teman, kita akan lihatkan kepada initial yang akan hadir dalam pembacaan hari ini. Pembacaan hari ini sudah cukup panjang. Wow, saya menangkap daripada initial ini ya, perkataan prayer, berdoa dalam singkat. Saya tak tahu ya, PYR pada saya kelihatan seperti prayer. Prayer ini mungkin singkatan untuk kawan. Doakan untuk kawan-kawan kamu teman-teman ya. Doakan untuk kawan-kawan.
Bukan saja doakan untuk orang yang kita sayangi, doakan juga untuk musuh-musuh kita. Mereka sangat memerlukan doa-doa kita. Sentiasa bersikap baik kerana kamu akan menarik orang-orang yang baik. Jangan berdendam teman-teman. Dendam itu tidak akan makan orang lain. Dendam itu hanya akan memakan diri kita sendiri. Dan it takes a lot of wisdom to know the difference teman-teman ya. Baik, di sini kita ada huruf P, Papa, Y, Yankee, R, Romeo, K, Kilo, W, Watermelon, N, Norway, H, Hotel, G, Golf, U, Uniform, L, 5, C, Charlie, E, Echo. Ini saja initial-initial yang saya tergerak untuk membuka hari ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang menonton video ini dari awal sehinggalah akhir. Maafkan saya ya, dan saya sangat berterima kasih dengan kesabaran kamu. Saya mohon teman-teman dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua. Juga kepada tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik untuk kita semua. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. Bye, take good care.